Кеменце меельце мокшэрзянь раськень регионъютконь вейсэндявксонь пуромксонь промксось ютась Мордовиянь университетсэ. Путовксось кортамс теде, кодамокс ульнесь ютыця иесь. Теезь тевтненень макссть паро питне ды кадозь стакачитненень эряви теемс седе тов. Течи волисполком ютавтома кизэсь а делсеви, вант састь ламо регионтнэстэ, Саранской ошсто, Мордовиясто, лия ламо регионтнэстэ минь исполкомонь члентнэ. Явсть акцияс, мес ваномс эряви тенек мезе теевсь те кизэне, мезе удалась теемс, мезе ашезь удала, ашезь тееви, мезе теема сядыньгали. А теезь пуромксонь прявтонть валонзо коряс ламо. Те Мордовиясо ды лия регионтнэсэ Ульяновскоень, Самарань, Саратовань ды Московонь ёнкстнэсэ, косо эрить эрзятне ды мокшотне, исполкомонь промксонь ютавтомась. Ютавтнесть, пуромкшность, кортасть, прасть ве мельс. Ансяк вейкесь кадови прявт тевекс – улест нолдазь тевс путозь икеле бажамотне. Ламо ушодт од тевть, конат молить традиционно сынь ульсть теви, мон что теевсь оце мероприятие минь васенцеде Москва, Подмосковьясо, Химкисэ, Шумбрат, Подмосковье, оцю мероприятие мокшонь минь исполкомонь тосо отделениясь ламо теевсь. Теперь теевсь Москва ошсо, несак то землячествать марто минь покаттямо. Теперь тевть Ульяновскойсэ, тосо колмоцеде ютавтни уже Шумбрат. Ламо мель явокшность те иестэнть патриотической касомантень кепетемантень. Патриотизмась, Родинань вечкемась, эрявикс тувталтнэнь ютксто вейкесь, конась лезды теемс масторонть кеме государствакс. Историянь, покштянь бабань коень вечкемась ды арнемась лезды ванстомс раськенть. Патриотической кастомань кепетеманть эряви ушодомс эйдень кужосто ды школасто. Секскак исполкомонь мелень коряс Мордовиянь школатнесэ ютавтнесть мужествань коряс тонавтома пелькст. Покш тевекс кармась сеяк. Республикань весе тонавтнема таркатнесэ кармасть тонавтомо мокшэрзянь кельтнень. Университетсэ симба факультеттнэсэ нолдавсть тевс мокшэрзянь кельтне, симба факультет, ингалидявтомаш вестэньге. Те васенце историческое своего рода мероприятие. Меельце те иестэнть промксос састь лия региононь ломантькак те Пензань ёнкссто ды Татарстансто. Тердезельть сынь а стяко. Неть регионтнэсэ а пек парсте моли важодемась эрзянь ды мокшонь кельтнень тонавтомань коряс. Мордовиясь анок лездамс кода тонавтома пельксэнь материалсо, истя методиканьгак. Ансяк неть ёнкстнэнь образованиянь коряс министерстватнень ёндо пшкалемат зярс арасельть. Тиринь кельтнень ды культурань ванстомань ды касомань кепетемань коряс покш важодема ютавты мокшэрзянь землячествась Москва ошсо. Московсо минь свал землячествасо пурнатано куро тёжадо ламо ломанть сакшныть. Те пек покш тев, мон арсян. Ломантне молить, кортнить, культуранть, келенть эйсэ истя или лиякс ванстыть и кепетить. Исполкомс совицятнеде башка промкссонть ульнесть университетэнь ды Мордовиянь митрополиянть ёндояк. Зиновий Саран ошонь ды Мордовиянь архиепископось тешкстась. Мокшэрзянь раськетне тейсть покш путовкс минек масторонь касомасо. Мокшотне ды эрзятне те государствань теиця раськеть. Анатолий Чушкин, Мордовия национальной политикань коряс министрась, за межнациональное согласие медальсэ казинзе Александра Катеровань профессоронть, Павел Мигуновонь мокшэрзянь налксемань коряс кужонь прявтонть ды Екатерина Кирдяшкинань «Вайгель» радионь корреспондентэнть. Иесь прядови ламо теезь. Ялатеке ули мезе лангсо важодемс. Икелепелев путомасо лездамс сеть регионтнэнь туртов, косо эрить мокшотне ды эрзятне, кельтнень тонавтомань коряс. Сыця иентень Мордовиясо анокстави покш эрьгелема чи «Шумбрат» раськень фестивалесь. Арсематнеде ламо токи весе ёнкстнэнь. Ансяк путовксось сынст вейке – ванстомс ды кастомс кепетемс тиринь кельтнень ды культуранть. Валентина Николаева, кода ламотне лиятне мокшэрзянь тейтерьаватнень ютксто вейкесь, кие апак вано эрямонь стакачитнень лангс, знярдояк а нусмакали. Валдо сельме, чевте мизолкс ды паро ойме ломань. Вана истямокс мон сонзэ неса. Чачсь ды кассь Валентина Андреевна Ковылкина ёнксонь Порапа велесэ. Вечкемась ды мелесь раськень моротненень сонзэ кармась улеме вишка шкасто саезь. Мамась тоже морсель. Морсни пек кельгенделть. Тоже ашиль время цвети шабат нугильки. Но дядька нескей, концерт ватя парамсиякай. Роза Егоровна, Сяшкова морай. Сембе и латни битни. Сембе латни битни. И что частушкат, что может. И вакурязыс, наверное, могут автонесавуден. Монти яковтан и душа зиморай. Монти мора, монти авардан. А меска тимес пек кельган мошнен. Мошнен, частушкатнен, якален выступандама. Везде велева севенделемазь выступандама. Да кас выступандакшнеме. Ну, зальди курыктун лисен ревакс тоже. Шач чабат, поменьчистан якам кармань. Ведь унак, тунак не маштан козынгафтыят. Моры Валентина Николаева морот, кода рузонь истя жо тиринь мокшонь кельсэ. Сеедьстэ чачить пеедькшнематне, конат ансяк мазылгавтыть Валентинань кортамонзо. Душастын лисить. Да. Ван, например, ванса пельнене зирицта. Мерген, ой, бельне, бельне, танк симы, ту Николас ванды. Мерк сазырс. Ванды стамиз мизканды. Симдемань матигуле, сунтик работам измуле. Сип цазырс пока одат, а середат, а пак сиптен кередат. Вактяфтап всякайхт. Кода вина нолдань, сась милициясь. Милиция сявези вина нет. Сонганды вина нет, мон мельган струба нет. Пение, радость. Радость пение, как мон моран, душа станя радуется, станя радуется. Как мергат жизнь эскиляксарась. Жизнь эскиляксарась. Унакнен тонафтады морама? Тонафнян исес, тонафнян. Унакнен, ну деваг юманяс кик садики и рузкс коштай. Мокшик шашки де рузкс морай, коштай рузкс. А отю унакнен мокшик коштай, морайхт. Эсь морамонь ёрокчинть пеедькшнематнень латеманть ды парсте инжень вастоманть Валентина Андреевна максы эсь нуцьканзо туртовгак. Светлана ней уш ёроков эрьва кодамо пелькстамосо изниця, ды весемесь вечкевикс бабанзо кувалт. Кавталя тишеледихт, кавталя тишеледихт, тишеледихт кума тишеледихт, тишеледихт кума тишеледихт, кавтава тише парнайхт, кавтава тише парадайхт. Тише парадайхт кума, тише парадайхт, тише парадайхт кума, тише парадайхт. Оймень ломань эрьва кодамо промкссо. Вастомасо Валентина Андреевна эжди пертьпелькссэ улицятнень лембесэ. Кенярдовты ды паролгавты сынст. Самай секс сонзэ кудозо пешксе инжеде свал. Сон неи ансяк весе паронть, ваны мирэнь масторонть лангс чевте вановтсо, талны ды вечки. Секскак сонзэ вакссо истя жо чевте седей ломанть. Панарнесякшне и веткеленяс энергине, пек парын мелезен улить бабай мергине.